Gutora ibwirizwa shingiro rero ni ugusubira kwiyemereza neza kw'Abarundi tuzokwama twitunganiriza ivyacu. Ubu rero ego yamaze gutsinda, nico gituma ndabwira nti: "Kira abakoroni, kira abakoroni, kira intwaro z'ivyaduka, kira PDC, kira akajagari mu ntwaro, kira amacakubiri, sangwa demokarasi, sangwa abarongozi b'intwari." CNDD-FDD ramba! CNDD-FDD ganza! Iri bwirizwa shingiro rishasha nta guhigimanga, turazi ko twese tuzoritora, kandi turazi yuko n'abarya Barundi bandi bahigimanga uno munsi baranyuzwe, baranyuzwe kuko ntibari bazi ibirimwo, kandi ibirimwo byose ni ibyavuye mu biganiro bya twebwe. Abagaya ibiganiro by'Abarundi nibo bonyene bavuga bati nta cyiza kirimwo, kuko bobo icyo twita icyiza bacita ikibi. Mu kurangiza rero, nagomba mbwire Abarundi bose ko iri bwirizwa shingiro atari ibwirizwa shingiro rya CNDD FDD, ni ibwirizwa shingiro ry'Abarundi bose ata n'umwe avuyemwo. Ni ibwirizwa shingiro ritanga inyishu ku bibazo Abarundi twama twishura twibaza. Muri iri bwirizwa shingiro imigambi yose irangurwa ni ku neza y'Abarundi bose. Uno munsi yaba umukenyezi, baba urwaruka, bazoronka ikibanza mu migambi ya leta, kuko leta izoba itunganiriza bose. Ntihagire rero uwibaza ngo hari umugambwe uzotsinda ngo ni uko ego yatsinze. Hazoba hatsinze Abarundi. Ntihagire abahuba kandi bibaza ngo botora ego bazoba batoye umugambwe CNDD-FDD. Ihibambewe, bazoba bitoreye bonyene, bitoreye kazoza k'Uburundi. Tora yego, dutorere kazoza k'Uburundi. Kuri uyu mwanya tugira kamwe kitwa finale, nagira mbonereho akaryo ko gushima. Reka ntangure nshimire indongozi zacu z'abagumyabanga zafashije ubuserukizi bw'umugambwe mu gukwiragira mu Burundi bwose kugira ngo abenegihugu basuzume ko ivyo bari basavye birimwo mw'ibwirizwa shingiro. Murabona, agira nsabe nyakubahwa rwose umukuru w'Inama Nshingamateka, akaba ari we yahoze yarongoye umugambwe CNDD-FDD, ave hasi mu mukomere amashyi menshi cyane, yarakoze rwose. Nagira asaba bamuherekeje, kuko yatwaye umugwi ugiye gusigura. Nagira asaba bamuherekeje nabo bave hasi, mubabone, mubakomere amashyi menshi, barakoze cyane. Muri abo mwabonye yuko na nyenicubahiro icegera ca kabiri c'umukuru w'igihugu nawe nyene yari arimwo mu bakwiragiye Uburundi bwose kuja kwigisha abenegihugu basuzume ko ivyo bari barasavye vyagiye mu bwirizwa shingiro. Nagira nsabe umukuru w'Inama Nkenguzamateka ahaguruka ari kumwe n'abamuherekeje mu rugendo yari arimwo, mubakomere amashyi cane, barakoze. Muri abo nyene mwabonyemwo uwahoze. Ari cegera ca kabiri c'umukuru w'igihugu, akaba n'umukuru w'inama nkenguzamateka, umushingamateka Nisezerana Gaburiyeri. Mwabonye ko nawe nyene yari arimo mu bamuherekeje. Nagira nsabe n'icegera c'umunyamabanga mukuru w'umugambwe, nawe yarafashije kuzunguruka mu Burundi kugira ngo tumenyeshe ingingo ziri mu ibwirizwa shingiro, nawe nave hasi hamwe n'abamuherekeje. Mbega nanjye mvuge ngo mve hasi kandi mvuye hasi? Nagira sabe abamperekeje na jewe bave hasi nabo nyene, mubakomere amashyi kuko baramfashije rwose. Dufashanije n'iyo migwi yose mubonye, ndizeye neza ko ata Murundi n'umwe uno munsi atasuzumye ngo arabe ko ivyo yari yarasavye mu biganiro vyagiyemwo mw'ibwirizwa shingiro. Nico gituma ndabakengurukiye cane, nshimira n'Imana Rugira vyose yadufashije. Ntawagwaye muri twese, igikorwa twakikoze nk'uko vyategerezwa, vyerekana ko Imana yari yagihezagiye. Dukomere amashyi menshi cane Imana yacu. Ngira nshimire abanyamabanga b'umugambwe mu ntara zose n'ababafashije gushika ku nama shingiro, nabo nyene bave hasi abari ngaha kugira ngo bakomere amashi. Reka rero, murazi yuko kera tukiri abana turi haziko, ibyo kurya biryoshe nivyo waherezako, wabanza gushira hirya uturyoshe kugira ngo abe ari twuherezako. Nagira rero mpereze ku karyoshe dukunda twese, nyene icubahiro imboneza y'abagumyabanga, nyene icubahiro Petero Nkuru Nziza. Nyene icubahiro rero naragiye kumushikiriza ingene nabonye abagumyabanga mu gihugu cose, ndamushikiriza yuko bose banyemereye yuko bazotora ego. Hanyuma nawe yaciye antuma, yantumye ati: "No munsi naho amabanga yafatiriye sindahishikire," ati: "Ubwire abagumyabanga bose uti aho bukera itariki 17 ngo muze muhurire hahandi, muce mushira igikumu hahandi." Muravyemeye? Nagira rero tubanze tumukomere amashyi menshi, tumuvugirize ingoma nyinshi, kuko ni intwari mu ntwari.